Good morning, good morning, good morning. Yan. Napakaganda ng araw, sikat ng araw. Ah. Oop! Adobong sitaw. Yan. Sarap. TV. Yan. Luto na ang adobong sitaw. Walang ibang gagawin kundi tanguin. Ayan. Wow, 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 wow. Adobong sitaw. Isalin ang adobong sitaw. Isalin. Yummy, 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 time. Luto na ang adobong sitaw. Mmm. Mmm.